Mëë la na nöŋ ruac kɛ social media ci nhök ruac. La tha̱a̱ŋ nath a guic dɔ̱ŋ nhök ruac. Of course dɔ̱ŋ tëë nɛy ti nhak ruac kɛn. Kɛnɛ dɔ̱ŋ tëë nɛy ti go̱r kɛ follower ikɛn. Ɛnɔnɔ. Kä tha̱a̱ŋ nath ci go̱r follower kä ci nhök ruac. Ɛ ɣöö tëëkɛ mi la puɔth ni na kä ɣöö dee nöŋ kä attention nath kɛ ɣöö dee guic kɛ guic mi ji̱ dit. Ɛ nyɔk mi dɔ̱ŋ guic ram jɛ guic dee gua̱a̱r mi tëë thi̱n ni ba cär ba kɛ ben mat gua̱a̱r kɛl. Kɛn ɣöö te ci kɔn lɛ cieŋ gua̱a̱r kɛl. So ci na rɔ luäŋ kɛ jɛk at once. Ɛ jɛn la na nöŋ go̱o̱r nɛnɛ bi na ben kä live video ni bi na bɛ ruac ba message mi guic kɛ message mɛ dara important. Ba ben thuk bɛ ram mi jɛ wä guic kɛ duɔ̱ɔ̱p di mi naan dɔ̱ŋ derɛ guic kɛ jɛ. So kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw kɛ nuth mi dɔ̱ŋ luny kɛ ŋä kä live video walɛ, ɛ kui̱ rik kɛ mi naan tekɛ Gambɛla. Ciɛ mi bɔk kɛ ŋä kä live video ni kɛ nhiam. Ɛ jɛn kui̱ rik kɛ mi naan tekɛ Gambɛla. Mi nyieny kɛ kɔn kɛ kumɛ wut mi cual wä Mɔdu Julu. Kɛnɛ Thɛŋ Kui̱ Jiɔak. Ba ka̱m raar ɛŋu ɛ kui̱ nak Nuɛri kä Gambɛla. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Mi ji̱n gat Nuɛri mi guiy rɔɔdu nɛ diri biɛt gɔaa kɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r mi daan ti thin dɔ̱ŋ diri biɛt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca la tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ca cak. Ɛ jiäk kɛ lam kä ɣöö nɛnɛ la lɔcdiɛn kui̱ri ciaŋ kä ɣöö nɛnɛ ba thuɔ̱k ba lat ɛ kɛn kiɛ ŋi̱i̱c kɛn thuɔ̱k kiɛ nɛn kɛn thuɔ̱k. Kɛn ɛ ri yɛn ɛ tɔ̱ cäŋ raan ɛ kumɛ rɔɔdɛ kä nyin wec ci rɔɔdu a lo̱ŋ ɛmɛ kumɛ rɔɔdu. Ɛnɔnɔ la ŋuaŋ ɛ bi riɛt thi̱n. A jɛn kua la guic kɛ yɔ cɛ nhök ruac. Ɛnɔnɔ ɛ tha̱a̱ŋ nɛn ɛ tɛn dɔ̱ŋ cɛ wä lɔcdiɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ dee na nöŋ wä dee na ruac ɛnɔ. So dee rɔɔdä lat yɛn nɔnɔ kä ram mi kui̱cä, kɛnɛ reason ɛ luny kɛ ŋä jɔk. A walɛ tëëkɛ rɛw ti bɛ ruac jɔɔdiɛn ɛ kui̱ kuäärä, ala leadership, ala region dan te region tämɛ kä Gambɛla kɛ kɛl. Second, which is also a sub title on that one, ɛ kui̱ budget min pay dak kä Gambɛla. So rɛw ti bä ruac thi̱n kɛ kui̱ bäth mi nan ca näk kä Abol walɛ. Ala gaat Nuɛɛr kɔn ca yiëë kɛ nak baŋ mi nan dee dok. Ɛnɔnɔ. So jɛn topic dan ɛn nɔŋ ɣöö nɛnɛ bä ben kä live walɛ. Thiecdä mi nhiam. Ɛnɔnɔ. Däŋ derɛ wä kä kɔn nɛy tëë kɔn tëë kɛ ɣöö yɔ la na wi̱i̱ a thiec ɣöö nɛnɛ tëë ni ŋuan la ŋa̱c yio̱w ŋu ci biɛt ɔ kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw. Ŋu thil mi la̱r mɔ kä ŋuan wä kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mëëdan mëë ci kɔn kueer kɛ wut yɔl Mɔdu Julu kɛnɛ Thɛŋ Kui̱ Jɔak ca kä ka̱m raar. Ci leadership mi jadid ben mi bo̱o̱th kɛ Alɛmitu kɛnɛ Gatluak Ruɔn. Ɛn puɔ̱nydä cä ben kä live video, cä Gatluak cɛ liak kɛ dup tin ŋa̱cɛ ɣöö nɛnɛ Gatluak dee ŋuan ni jɛn kä Thɛŋ Kui̱ kɛ jɛ. Kä cä nɛy ti ŋuan ni kɛn cä kɛ jiök ɣöö canɛ Gatluak moc kɛ chances. Canɛ Gatluak moc kɛ chance a lɛt a raan lat ci tok kɛ ɣöö ba caŋ nhial. Tɔrɔ kɛ riet ti cä lat. So riet ti ci riet ti tɔ kɛ kɛ riet ti jakä kɛ ɣöö biɛtɛ kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw ti te wi̱c. Ɛnɔnɔ. Mɛ nhiam ji̱ raan mi la ka̱ci bi wä kä nɔmɔ, bi wä kä nɔmɔ, bi wä kä nɔmɔ walɛ, bi wä kä nɔmɔ walɛ. La ji̱ a guɛc kɛ ɣöö ji̱n thil lɔc. Rɛwdɛ la a guɛc kɛ ɣöö mɛ lat di mɔ thil lɛ thal. Ɛnɔnɔ. Mi ci Gatluak cu wä wi̱i̱ kɔam ni kɛn Alɛmitu. Ca dueer tëë dueer kɛ bɛr ca kɛ cu dueer kɛn nyɔk. Raan cu nyɔk loc kä video ni la di ɣöö ci kumɛ Gatluak kɛn Alɛmitu cɛ ku thuŋ jiɛk. Dee ji̱ guic ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱ ram mi la kac. Pay kumɛ mëë caŋ ɛ lo̱k cäŋ ɛ dan ci lɛ ben nyɔk. Lo̱k kumɛ nɛmɛ ni nyɔk baaŋ ɛ thil reason. Ɛ jɛn the reason ɛn muɔcɛ kumɛ Alɛmitu kɛnɛ Gatluak muɔcɛ jɛ kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw kɛ nuth. Kä ɣöö dee kɛ lɛt kä baŋ tëë lat dee kɛ muɔc kɛ kɛ baŋ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö dee kɛn lia̱a̱ Nuääri mëë woc Thɛŋ Kui̱ kɛnɛ Wumɔt dee kɛnɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn the same lat dee ca kam kɛ ji̱ federal government bä. Jakɛ jɛ ɛn tämɛ mi wä yɛn ɛ Gambɛlɛ. Ala mac mi cɔal mac mi wak kɛ liw. Gakɛ jɛ a thilɛ mac mi wak. That mean a thilɛ ram mi nak kɛ Gambɛlɛ. A jɛn reason ɛ ca kam kɛ mandate ɛ ca kam kɛ. Bia security wec rialikä ɛmɛni mi ci naw kɛ election. Mi kua ben thi̱n. The reason ni ɣöö nɛnɛ bä ruacɛ walɛ ɛ ɣöö bä support dä. Mëë cɛ support kumɛ Alamitu kɛnɛ wun wial i̱ Gatluak Ruɔn bɛ withdraw officially. The reason kuacɛ withdraw kɛ jɛ ɛ ɣöö di̱t kɛ kɔr kä mëë cikɛ kumɛ kɛp. Ci Nuɛri ti 157 cikɛ li̱w cakɛ näk kɛ mac kä Gambɛlɛ ɛ bɛr. Nuɛri 157 ɛ ka̱n nɛy te walɛ, ala nɛy te ji̱ bäth te walɛ te ci li̱w walɛ ka̱n kɛ mat thi̱n. Ɛn kuecä number ci li̱w walɛ pa min luaak Kuɔth ɛ tɛn. Ka̱n ni ruac kɛ na a diɛŋ kul jiök a det ca näk walɛ i̱ yɛn nɛ. Ɛ jɛn jɛn nɛn ni jɛ ni roughly kä online. So duɔ̱ɔ̱r mi thil information mi thuɔ̱k thi̱n ci bi kɛp. Nɛy te ka̱a̱pä ɛ te min ni kä lia̱a̱ dämandan ni duɔth cuat ni kɛ näk ɛ nak kɛ astamari duɔth kiɛ teacher duɔth, instructor duɔth. Ni kɛ käp gaat ni kɛ lat käp Alamitu kɛnɛ Gatluak kɛ lat. Ɛ bä ni kä garɛ pastor lɛt kumɛ kä Itän. Tëë pay näk cäŋ ɛ jiɛn kɛ thar pam kɛn wä ni kɛn lät kɛ run waŋ. Kɛ ɣöö ca kɛ puɔth kuäär warda ɛn ram mi lät kumɛ bɛ dhil bɛ lät kɛ buɔ̱m. Kɛ kɛn ɛ tɔ lat ɛ tɔ. Okay, ɛ kɛn ɛ kä duɔth. Ɛ bä ni kä dhol i̱ Ciɛrɛŋ kiɛ dhol thieen tëë pay näk thar pam. Ɛnɔnɔ. Tëë kɛn jiɛn thar pam wä kɛ lät rɛɛ kä Itän. Nɛy di 157 ti ca näk. Ci ji̱ buɔɔr ni kiɛn ci kɛn tɛthin. Okay. Rɛy run da̱ŋ rɛw kɛ nuth te cikɛ te kuäärä ti. Kiɛ rɛy run da̱ŋ diɔ̱k te cikɛ te kuäärä ti. Ɛnɔnɔ. Kɛn run diaal ti naŋ kɛ kɛ thilɛ pɛth da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k ti bi mëë te dee mëë wä thilɛ Nuɛr mi ca näk kä Gambɛlɛ. But cä keep quiet, cä keep quiet mɛn bit kɛ ŋä ŋäni di. Ɛ ŋäni ɛ gaat dee kä muɔc kɛ kɛ ta̱a̱m kä muɔc kɛ baŋ. Dɔ̱ŋ bikɛ bɛr te nak kɛ naar ɛ wec tɔt bi kɛn kɛ luäŋ mi ku kɛn kɛ control. Kɛ ɣöö mi wä raan ma ruac i̱ run bi thok di mal yɔt ba i̱ bɛl i̱ wa kä mëë kun a lɛ jiök ni i̱ na muɔc kɛ baŋ mi ci lɛ ka jɔk kɛ riet dee ci lat. Kä wi̱ny muɔ̱n cikɛ nɛy diaal a kac tini kä ruac in ti ci raan kɛ lat. Tëë nhɔk ɛ Gatluak Ruɔn mëëdan. Ɛn i̱ Gatluak Ruɔn cɛ gɔ̱a̱r. Kɛ gɔ̱a̱r mi gɔaa academically leny ɛ thɛŋ kuec. Mëë dɔ̱ŋ ɛ nhɔk ɛ wun mi cɔal i̱ Gatluak Ruɔn. Ɛn i̱ Gatluak ɛnɔ a ram mi thok buny thilɛ diw in comparison to wun mi cɔal i̱ thɛŋ kuec. So mi ɛ duŋ thok mi la nyan kɛ na mi la wä biɛt kɛ na rɛy duël. Ɛn i̱ dee Gatluak derɛ lɛn ɛ ŋuɛn ɛ mɛt. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk. Ɛn i̱ tɔ̱ nɛnɛ Gatluak ciɛ ram mi ji̱ di̱t kä kumɛ ciɛ mëë te thɛŋ kuec. Gatluak ram mi ci lɛt ni wal. Ni kɛ tam kɛ tuacni ram mi te thi̱n. Ni kɛ tam gɔaa nɛr yɛɛr ram mi te thi̱n. Ɛnɔnɔ. So kɛ tam mi bɛɛr mɛ kɛ liw te Gatluak ti kɛ lim ti duŋ kumɛ kä. Ɛ kɔn ni te ɣöö nɛnɛ kɛn tɔ̱rɔ̱ mi ca kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Dee Gatluak dee aŋuan mëë dɔ̱diɛn ɛ kɔn ni Gatluak ram la thuɔ̱k ɛ lat kɛn ni te kɔn ɛ ŋa̱c kɛ Gatluak. Kiɛ kä pi̱eth dan pi̱th kɛ na Gambɛlɛ la guic kɛ ɣöö Gatluak dɔ̱ŋ dee lɛ ŋuan ni jɛn ɛ mɛth kä thɛŋ kuec kɛ dup ti ciɛ tɔ̱rɔ̱. Okay. So kɛn ni diaal kɔn bɛl kɛ ŋä. Jiök ŋä kɛn ɣöö nɛnɛ ci Gatluak endorse baŋ. She spoke too soon. Ɛnɔnɔ ci bɛr a ri ku Gatluak ku support. Na tɔ nak tɔ. Nɛy tɛ ruac ci leadership dun ci pil ŋot nak na. Ɛŋänɛ I humbly accept that blame and blame mɔ kɛ liw. Nak ɣöö dee kan for my contribution. Kɛ ɣöö cä na jiök ni te ɣöö nɛnɛ canɛ Gatluak kɛn Alamitu canɛ kɛ moc kɛ chances. Ɛ kɛ lɛt. Cɛ ciɛ ɣöö nɛnɛ ci nɛy wi̱c nath yuat piny kɔn ni te ɣöö nɛnɛ kumɛ Gatluak a nhɔkä. But ci lia̱a̱ cɛ ŋot cɛ rɔɔdɛ continue ɛmɛni walɛ mɛ ruac kɔn. Okay, ɛmɛni walɛ mɛ ruac kɔn ci lia̱a̱ cɛ ŋot cɛ continue jɛn kul tekɛ bath ca nɛk ɔ. Today mɛ jiäk lɔcdä mɛ kiɛ nöŋ ɔ dɔ̱ŋ di bɛ ruac. Question ni da̱a̱n dee kulɛ thiec yɛn Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wäät mi ti̱i̱ thi̱n. Kuäär kä ɣöö ram mi kuäär la kɔn a nhɔk kɛ criteria ni ŋukä kiɛ la kɔn a lo̱k kɛ criteria ni ŋukä. Kɛ kɔn yɛn a la yɛn ram muɔc reason de kɔn a nhɔk kuäär. Kuäär ca ja nhɔk kɛ ciɛ guar nyal mi nɛn ni wi̱c carɛ mi bɛc ni baŋ liŋ ni ɣöö ka nyam a dɛɛr a gɔaa te mi̱em diaal mɔ ŋuk kui̱c yɛ dɔ̱ŋ ɛ ler. Dɔ̱ŋ te puɔ̱nydɛ juey, dɔ̱ŋ ɛ cuer, dɔ̱ŋ ɛ ŋu, ciɛ jɛ nhɔk la nhɔk kɛ kuäär. Ɛ nɛy kɔn ɛ tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, nɛy tëk wi̱i̱diɛn. Kuäär ca ya nhɔkɛ i̱ kɛ ɣöö ma nɛy kɔn jɛ, i̱ kɛ ɣöö ca nɛy dap kɛɛl, i̱ ɛ gat gua̱a̱r lɛn, i̱ ɛ gat gua̱a̱r, ciɛ jɛn la nhɔk kɛ kuäär. Ji̱ la rɔɔdu a thiec i̱ ɣöö kuäär ɛmɛ ɛŋu mi cɛ jakä ɣöö gɔaa kɛ kui̱ tëëkɛ dɛ. Min dee nhɔk kɛ jɛ ɛn kuäär ɛmɛ. Ɛ jɛ reason la kuäär ɛ support kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. How did this leadership improve my own personal life in term of security, in term of economy, in term of peace, in term of development? La raar wä da thiec kä ɛ kɛ reason ni kɔn kua kuäär kua jɛ la support kɛ kɛ. Ɛn tɛmɛ tëëkɛ behavior mi jiɛɛk kä kɔn. Mi ca wä lar kɛ yɛ yɔ ram mi dɔ̱diɛn mi ci ma ran thok duëlun. Instead bi wä bi accept ma lat kɛ mɔ thok. Bi wä rit bi wä tar. Bi wä lar wä ŋak dɛɛk ni na kɛ wä ran ga ja ŋak dɛɛk na kɛ wä ga juk. Riɛk in ci kɔn jɛ kɔn ni ti tekɛ Western Nuer kä Eastern Nuer kä Gambel. Okay, kɔn ni tekɛ Western Ethiopia ti cɛk ci ma Nuer kɔkiɛn. Mi ja wä lar kɛ thok kɛ thok kuɛ contradict kɛ your own personal benefit. Kɛn ɣöö thok puɔ̱ny ni kuɛ contradict kɛ your own blood relationship yɛn a kuäär. Bi jiɛn ci thok ciɛ support. Bi wä kueth ni na ma lat kɛ mɔ ci thok kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn nɛn. Kä mɛn dee kulɛ lar yɛ ram mi nhiam mi ji̱n supporter gat rɔn Gatluak mi te guic. Ram mi nhiam mi kɔn Gatluak support aŋän. Before you, before kin ɛn ŋa̱c tëë Gatluak mi ba kuany, it was me. Okay. Jɛn ram mi nhiam mi kɔn Gatluak support. Mëë kua Gatluak support kɛ jɛ ɣän i̱ di ɣän i̱ Gatluak bɛ thɛŋ pek bɛ leny. Ɣän i̱ Gatluak mi wee wä ben kuäärä bi lia̱a̱ nak kɛ Nuääri mi kä Gambɛlɛ bɛ rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. That was my reason. Ci wä te wä nɛnɛ kɔn Gatluak ruɔ̱n i̱ dap kɛnɛ kɛɛl ci ɣän wut cieŋ janä. Okay. Ci ɣöö kɔn Gatluak Ruɔ̱n i̱ te nɛ kɛ maar mi la personal maar a kam mi da i̱ jɛn a kua Gatluak Ruɔ̱n support kɛ jɛ ciɛ jɛn. So mi kua ram mi dämuɔr kua support wec ɛ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö kuäär nɛɛni diaal kɛ yɔ mi ca ben wee dee correct kɛ ɣöö kuäär nɛɛni diaal bi ɣöö ka̱n a la personal. Ji̱ ram mi ciɛ ram mɔ a ji̱ ram kɛɛl kɛ nɛɛni kɔn inyuɔn kɛ wec ɛ kɛn. Okay. Pɛri yɛn a bɛr rɔɔd nak nak ki lɛny ni kɛn. Kɔ jɛn ji̱ ram pen na wä nhiam lo̱k wä ba thuɔk ba lat. Tëë thiec mi dee thiec yɛ yɛn Nuɛɛri kɔn ti gui̱c ti. Mëë lo̱k kɛ Thɛŋ Kuec Jɔak ɛ lɛ ŋu? Mëë lo̱k kɔn ɛ Thɛŋ Kuec Jɔak kɛnɛ wun mi yal wä muɔt wi̱c julu ɛ lɛ ŋu? Thɛŋ Kuec Jɔak lo̱k kɔn bɛrɛ kiɛ dhökdɛ kiɛ ciɛwdɛ kiɛ ɣöö gar mi col col kiɛ thilɛ mi̱em kiɛ ŋu. Ɛ jɛn ɛ lo̱k kɔn kiɛ lo̱k kɔn ɣöö nakä Nuääri mëëdan tetdɛ Thɛŋ Kuec Jɔak. Go̱rɛ ɣöö bia loc kä comment section gua̱a̱th mi lo̱k Thɛŋ Kuec tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mi lo̱k kä Thɛŋ Kuec ni. Mi ci ɣöö nakä Nuääri tetdɛ kä thilɛ mi laarɛ. Nakä nani ciaŋ thilɛ mi laarɛ ca duɔ̱p gäk thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi gɛɛr rɔɔdɛ. Reason mɔ ni jɛ reason ɛ lo̱k kɛ Thɛŋ Kuec ti garɛ. Ɛn ɛ ram kɛl kɛnɛ tëë la ruac lo̱k leadership wä muɔt kɛnɛ Thɛŋ Kuec. Thilɛ personal issue kɛ kɛ ŋa̱a̱ti. Nikɛ tam ëëdan ëë cikɛ ben raar kuäärä. Ci poth dee kiɛ riet dee mi cä lar about wun yɔl Thɛŋ Kui̱ Jɔak ciɛ dee mi jek mɛ walɛ. Never. Kɛ ɣöö ɛn kuäär mi cɛ bä raar cɛ jiɛn kä ɣöö nɛnɛ dee yɛn ɛ bɛl cäŋ tëë mi lo̱k yɛn ɛ kä jɛ ni wal. Kiɛ tëë mi tëë ni wal bia päl ni cäŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö cɛ jiɛn ci responsibility cɛ lɛ ŋut tetdɛ dee ni wän kä. Okay. Thɛŋ Kui̱ Jɔak kanɛ mɛ la duɔ̱ɔ̱r ni kɛ cäŋ ɛ jɛ bä raar kuäärä kɛ jɛ mɛ today. Thilɛ mi jɛ mɛ lar about him. Okay. Kɛ ɣöö di̱t cɛ responsibility ɛ tekɛ jɛ cɛ bä raar thi̱n cɛ wä jɔk ŋa cɛ wä jɔk kɛ luaar wä. So larɛ jɛ ŋä mëë lo̱k ɛ Thɛŋ Kui̱ lo̱k ni ɣöö ɛ thiaŋ. Kiɛ lo̱k ni ɣöö Thɛŋ Kui̱ tëë nɛ ɛ ci ma ɣöö Thɛŋ Kui̱ lo̱k ɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ leader mëëdan. Kɛ ɣöö tɛ mi ca wä te ɣöö nɛnɛ ba Gatluak kɛt bɛ tekɛ nɛy ti ŋuan ti ba rɔ jiɛc. I̱ kɛ ɣöö kɛ ciɛ manɛ Gatluak kɛ riɛm. Ci kɛn guic ni ɣöö mɛ lat kä mɔ. It has nothing to do with personality duŋ Gatluak. La duŋ kɛ ɣöö Gatluak ti bi̱i̱dan tëë jɔɔdɛ bi̱i̱ dee gaŋ yiey nath. Mi ca yiey nath gaŋ, aŋa dɔ̱ŋ dee wä bɛl go̱lä mɔni min jɛ la ram dɔ̱ŋ dee wä bɛl go̱lä. Kiɛ dee wä lar te wä ŋak ti nɛnɛ ci pil ɛ ŋa ram dee wä lar. Okay. Ram dee wä lar ɛ ŋa. Min dee wä thin jɛnɛ. Ɛn Thɛŋ Kui̱ Jɔak. Cärɛ mi dee kɔn gul puɔl i̱ jɛ. Kɛ ni mi lo̱k kɔn Thɛŋ Kui̱ kɔn nak nak kä tɛmɛ banɛ ben biɛt. Banɛ rɔ muɔn piny kɔn diaal i̱ kɔn i̱ ca Gatluak kɛt. Ɛn ɛ kac di gaarɛ. Dee kɔn lar kac kɔn nɛy diaal dee kɔn i̱ lo̱k kɔn Thɛŋ Kui̱ mëëdan kɛ Thɛŋ Kui̱ mëë lo̱k kɔn mëëdan thil mi dɔ̱ŋ mi lo̱k kɔn kɛ jɛ go̱lä. According to ŋäcdä. Lo̱k kɔn ɔ nak ɛ Nuɛri tetdɛ dɛ. Kä thilɛ mi laarɛ kä thilɛ mi gɛɛr rɔɔdɛ kä lia̱a̱ Nuɛri. Ɛ jɛ nɛy dan nɛy lar kɔn ɛ ɣöö mi yɛn na bɛ na yɛn mi näk na bɛ na näk ci nɛy diaal kac nhial ɛ mɛn mi a Thɛŋ Kui̱ Jɔak ca woc. Okay, today ci Gatluak Ruɔ̱n cɛ wä kuäärä. Wän na ɣän ruɔ̱n diɔ̱ɔ̱kdiɛn ta̱a̱. Nikɛ ta̱a̱ mɛ wä Gatluak kuäärä. Thilɛ lia̱a̱ Nuɛri mi ci rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Mɛni today. Reason dee kɔn ŋut di nhɔk kɛ Gatluak kɛ jɛ ɛ leŋu. Go̱o̱r ɣöö dee raan ɛ lar. Dee raan ɛ jiök te Nuɛri ti 157 ŋot kɛ kui̱kɛ. Nuɛri 157 ti ci li̱w. Go̱o̱r ɣöö dee yɛn ɛ jiök number ɛmɔ ŋot dee kui̱kɛ. Dee kɔn ŋot kɛ mi rut kɔn ɛ mɛni mi anɛ kɔ kiɛ rep ti dee rep wi̱i̱diɛn. Go̱o̱r ɣöö dee raan ɛ lar inɔnɔ. Okay. Go̱o̱r ɣöö raan ɛ lar inɔ. Ɣöö Nuɛri anɛ tɔ kui̱kɛ. Ɛ jɛn the reason ɛ lat ɣöö ca Gatluak dee la duɔ̱ɔ̱r. Kiɛ ca dee bɛl. So ɛ Nuɛri kɔ̱kiɛn ɛ kɛ nak ɛ kɛ rep kɛ wi̱i̱ nɛɛni tɔ̱tɔ̱. Ɛ mɛni ɣöö cikɛ ki̱th thiäŋ. Kiɛ cikɛ wä ki̱n da̱a̱ rɛw. Kiɛ cikɛ wä ki̱n da̱a̱ wäl. Moc rɔ number. Number ɛ nhɔk mɔ kɛ lɔcdu mɛ di̱i̱t kulɛ wä gak kɛ jɛ mɔ go̱rɛ wä bi lar wanɛ mɛ. Lar ɛ liɛp ni number ɛmɛnɛ. Number Nuɛri mɛ dee näk ɔ di duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä lar. Lar ɛ liɛp ni number ɛmɛnɛ. Okay. Ciɛ ŋän ɛ walɛ yi pek number ɛ dee mɛ bit kɛ ŋä cɛ cop. Okay. Ci na tekɛ rut ɛ ti wä nakä ruɔ̱n ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn tämɛ. Ti ca Nuɛri ti 170 näk. Ɛ ci nɛ bath pay näk ɛ walɛ cɛ dee thi̱n. Okay, tɛmɛ jɛ kä Asamari duɔth. A bön ni kä dhɔl ci rɛŋ ti pay näk ti jiɛn thaar pam kɛn wä gua̱l lat ki ta̱ŋ. Okay. Gatluak mi bi kuäärä ca support. A wa te wä bɛ lia̱a̱ Nuɛri bɛ wä kap cuɔ̱ŋ. Cɛ ni kɛ min te lar. Lakin mi ci Gatluak wä kuäärä min ci Gatluak wä prioritize leŋu. Okay, go̱rɛ wä banɛ jɛ ŋa̱c ɛn nɔmɔ. Gatluak cɛ nɛy tëë kɔn ëë cɛ wä jek wi̱i̱ kɔamni tëë cɛ jek kä politic duŋ Thɛŋ Kuey ɛ wal. Those who have inherited the same characteristic, the same political ideology ëë tekɛ gaat tëë ci jiɛn. Ca Gatluak wä jiök i̱ ji̱n puɔ̱nydu mi ci ben kuäärä tämɛ ci Kuoth i̱ luäk. Gan ma, wurɛ moc ni gaat guɔ kuän. Okay. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n nɛy diaal rual ti ŋu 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 ŋu. Ji̱n liɛŋɛ rɔɔdun in cieŋ cual a lɛmitu. Liɛŋɛ ni rɔ yɛn a lɛmitu. Bia lɛt kɛɛl yɛn a lɛmitu. Ɛ jɛn bia jɛny kuäärä mɔnä kɛɛl yɛn jɛ mi cia rɔɔdun liŋ. That was the advice. that was given to vice president. Ɛ Nuɛri tëë cɛ wä jek wi̱i̱ kɔaŋ. Ko ɛ jɛn ɛn ram mi biɛt cɛ biɛt. Bɛ riɛm Nuɛri bɛ kulɛ cam. Ɛ jɛn ideology tekɛ gaat kɔn, ten kɔn ten tekɛ kumɛ kä Gambɛlɛ. The more you are quiet, the more you say nothing, the more you don't complain about the injustice being done against Nuer. Ɛ jɛn the more ba i̱ jakä ɣöö mi̱th inyuurä kä Gambɛlɛ. Ɛ jɛn ji̱ la wut ɔ mi gɔaa right now. Jɛn ji̱n gɔaa ni ji̱n ɔ kä Nuer diaal. Ɛ jɛn the advice ca wä kam Gatluak, jɛn advice däk kɛ kɔn ji̱ diaspora kiɛ dee lar ɛn. Okay. Ko ca ci Gatluak cɛ yu lo̱ŋ ni ruac nath. Cäŋ kɔn ji̱ diaspora cɛ ruac kɛ nɛy. Mi tëë nɛy ti ruac kɛ kɛ diaspora la kɛn a jiök ɔ i̱ Nuɛri kuan näk kɛ ŋäc ŋäc kɛn kɛ diaspora ni tɔ̱tɔ̱. Okay. Ko mi ŋuɔ̱t kɛ ruac kɛ nɛy ɛ nhɔk kɛ ruacda. Dee nɛy jiök mi däk ni yɛn ɛn a lämi tu dak kɛ piny. Gatluak duŋ ca lämi tu gɔny from beginning. Nikɛ duŋ gaarɛ cuali duŋ dhol ɛmɛ mɛ cuali kui̱ci. Mëë ca näk thok bɛŋ la garɛ kuɛr bɛŋ nɛmɛ. Mëë cɛ ben raar kɛ jɛ kä news. Ɛn ëë dan duŋ jɛn cɛ continuous ɔ. Kɛ lat jiök ji̱ nhial wä nɛnɛ nakä na bɛr. Kä ci a lämi tu jɛ ci mani luäŋ ɛ control. Gatluak puɔ̱nydɛ kuɛr a lämi tu ciɛ cɛ naŋ. Ci ca kamɛ. Okay. Mi la wuɔc kɛ kua̱r Gambɛl da̱rɛ rɛw kɛɛl jɛn nɛ ba la̱r yɛ mi ca wee lɔcdun mi la wuɔc kɛ kuäär in di̱t kä ba mi kɛ thilɛ nyɔk wuɔc ba nɛ kɔŋ ɛ gɔr. Ɛ ɣöö la ka jiɛk ɛ lɛt kɛn kɛɛl. Okay. Ko mi nakä na ɛ ci man a lämi tu kä bit Gatluak. Ɛ cɛ tekɛ his own personal report. Mi jäkä kä federal government. Ɛ bɛ kɛ kulɛ jiök ɣöö nɛnɛ mɛ näk na Gambɛl jɛnɛ ci tetɛ cɛ te thi̱n. Dee raa bi raar kä duɔl Gambɛl kɛ li̱w inɛth. Ala cɛ gaak kɛ na. Derɛ report a gɔr derɛ jɛ kä federal thil ram derɛ jiök ci report gɔr. Dee lar mɛn dee guic Gambɛl jɛnɛ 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 mɛn nak kɛ na jɛnɛ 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 jɛnɛ. But ko mi kɛ thil Nuɛri diaal ni la kuany kɛ la deputy ni kɛ Nuɛri kɛn diaal ci kɛn a lɛl inɔnɔ. La wi̱i̱ a cuɔm kɛ ni raan ni liɛŋ a rɔɔdun yɛn ram a rui̱ yɛn kɛɛl. Yɔ ca ku cuɔm liɛŋ a rɔɔdun mi cikɛ rɔ ku liŋ. Bi report ni diaal tin kulɛ jiɛn Gambɛlɛ. Bakɛ yu falsify kɛn diaal bika report ni kacä. Tin kualɛ jɛ kä nhial. I̱ yɔ mi wä gër kumɛ kä mi wee wä ben kä Gambɛlɛ la kɛ cua ben ɛ gɛr kɛ kɛr. Ɛ jɛn ca mi kɛ thil kan kɛ ba nuŋ nhial kɛ. Duŋ la ka jɛ kɛ cikɛ gua̱c ni wen. A ba mi kɛ thil jek lat ɛ cuɔ̱ŋ kɛ wä thil ci man ti nɛk na. Puɔ̱ny mi kɛ thil dee la luath kɛ ni jɛ dee piɛm wi̱i̱ kɔaŋ. Mi kɛn ɛ wä lɔcdun, mi kɛn ɛ wä lɔcdun, mi la wuɔc kɛ kua̱r da̱rɛ wä kɛɛl Gambɛl. Ci ɣöö mi ca gɔ̱r kä Baibol ɛ Kuoth. Kɛn Kuoth ɛ gɔ̱r kä Baibol inɛ da̱rɛ wä rɔ ba ka wuɔc kɛɛl ni ciaŋ. Ciɛ jɛn. Ɛ wä la ka ji̱ kɛ lɛt kɛn kɛɛl, liŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛɛl. A raar wanɛ mɛ ba kɔn jiök i̱ ci naar ɛ liŋ, ɛ i̱ ci nɛ gua̱c, ɛ ŋuk ŋuk. No. Mi cia gua̱c, ni reaction ciɛ mëë cikɛ gua̱c ni mëë ci kɔn reaction Gatluak ni ŋä TV. Ɛn i̱ canɛ ŋa̱c ni ɣöö cikɛ gua̱c. Kɛ kɔrɛ ca ŋu lɛl, ca team kuany, mi tekɛ thi̱n män i̱ män, kɛ pastor. Wa kam Gatluak kɛn a lem tu wa lat, ca wä lat. Ca wä jiök Gatluak lat ɛ kɛɛl, cuar gak, cuar ŋu lɛl, cuar ŋu lɛl, lat ɛ kɛɛl. Mama Deborah. Today jɛn ŋot kɛ mi nak kɛ Nuɛri kɛ jɛ ko maar a maar kɛ kua̱r da̱rɛ wä Gambɛl ni ciaŋ a maar kä wä di̱t a maar kä wä ji̱n mi kɛ thil ben a Nuɛri kɛ nak kɛ continuously. Ko mi ciɛ jɛn nɔ dee yɛr kulɛ liŋ di yɛr am näk ciɛ manɛ näk kɛn ciɛ muɔri dee yɛr kulɛ liŋ di a liŋ di ɛn kulɛ dee yɛr liŋ jɛ mi ciɛ wä ciɛ agree kä wä ciɛ mari kɛ nak kɛ bä biɛt. Mɛn ɛ jɛ lar kä comment section wam mɛn ɛ lar. Okay. Puɔ̱ny kä ɣöö nak ɛ Nuɛri kä Gambɛl ɛ. Ɛ jɛn puɔ̱ny ɛ la kɔn ɛ guäc kɛ kum ni Gambɛl diaal. Kɛ ɣöö ɛ ni mi tëëkɛ Nuɛr mi kulɛ jiɛc ni rɔɔdɛ jiök ɛ kɔn ɛ yɛn ɛ Nuɛri diaal i̱ kɛ nak ɛ bitdɛ cuarɛ ri̱t. Ɛ jɛn Nuɛr mɔ dee na kulɛ bɛl ɔ. Dee na kulɛ bɛl i̱ cuarɛ ruac. Okay. So kɔn ni kɔn la ruac kɛ duŋ wec kɛ liw. Mi ca ji̱ wä nyɔt yɛn a gat guur gua̱dun mi te dundun mi cam yɛn a thin. Cu i̱ wi̱i̱ a taar i̱ biɛ ku lɔ taar i̱ yɔ liŋ ni kam Gaa-jiök ɛn Gaa-jaak. Ŋakɛ wä lo̱k ɛ Gaa-jaak. Ɛ tɛn mɛ nɛ no. Okay. Cuarɛ jɛ wiaa wiaa nɛ nɔnɔ. Mɛ latkɛ ni ɣöö nakɛ Nuääri kä Gambɛlɛ. Tetdä ŋa, tetdä Gatluak Ruɔn today kɛnɛ ciek mi yɔal Alɛmitu. Mi ka̱a̱c jɛ kuŋ lɛ jiök ka̱c jiɛ thil Nuääri nakä. Ɛ ciek la̱rɛ cäŋ Kuɔth yiër ka̱c jiɛ. Thilɛ Nuääri nakä Gambɛlɛ ɛ kɛ kua continue ɛ kɛ nakä. Canɛ biɛt kɔn diaal. Cäŋ ɛ dan cä post kɛ post ni. Kɛ kui̱ kɛ wä lat kɛ wä ba kumɛ ba gɛr cä wä nhɔakɛ jɛ Gatluak dee lɛ bɛ raar. Ci nɛy ti ŋuan ɣöö go̱o̱ri ni thok ciɔ̱ɔ̱t ɛ go̱o̱ri ni ŋa ŋän, I don't care about ram bi ben ɔ kä Gambɛlɛ. Ama ber ko̱o̱r ɛ thok ɛ gat Nuäär mi dɔ̱diɛn kä Gambɛlɛ a bi as long as ba lia̱a̱ Nuäär mi te kä Gambɛlɛ mi nak ɛ Nuäär ni ciaŋ ba kap cuɔ̱ŋ. Okay, that is my objective. Ɛ tɛmɛ bä cäŋ nakä ni bɛr ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. At some point kɛ kɔn ni kɔn dee lar ɣöö nɛnɛ nɔmɔ jiɛk. So mi ci Gatluak mi cɛ kɛn a walɛ la ɣöö cɛ mandate dee ca kɛ la kuäärä kɛ yɛ kɛ ɣöö ba yey Nuääri bɛ kɛ ɣɔt protect cɛ pil thi̱n. Dee kɔn a lar kɔn Nuääri ɛ ɣöö gari a Gatruɔn a ci ala ɣöö bɛ di̱i̱t dee tekɛ nɛy ɛ guic nɛy te ɣöö nɛn a dɔ̱ŋ ti mi dee rɔɔdɛ ɣöö gɛr cɛ pak. Okay, after nɛy diaal ca näk ti, after run diaal ti cɛ pak. Okay. So dee kɔn wä kɛ Nuäär dɔ̱diɛn, ɛn Nuäär dɔ̱diɛn, ɛn Nuäär dɔ̱diɛn. But mi jɛn a mi ŋot ku Gatluak lɛ support tɛmɛ dee ji̱ kulɛ guic ji̱ di ɛ Nuäär kɔ̱kiɛn dee ji̱ ku guic ji̱ di. Ku lar jɛ ram ku Gatluak support. Dee ji̱ kulɛ guic ji̱ di dee kula ɣöö kan number mi di̱i̱t ni näk lɔcdu kä Nuääri. Mɔ di kac kulɛ wä larɔ. Walɛ daa ɣöö tëëkɛ run ŋuan ti libi ti ŋot dee Nuääri näk kɛ kɛ. Kiɛ cäŋ nak ɛ Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bikɛ thuuk ɛ yɛt as long as Gatluak ɛ wadu thil i̱ riɛk thi̱n. Thi̱n i̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛ to̱ mëë rɔ moc kɛ gua̱a̱k kɛl thi̱n. Mi ŋot i̱ today i̱ ji̱n ku Gatluak support. Mëë ni rɔɔdu moc kɛ kɛl. Moc rɔɔdu kɛ kɛl thi̱n bi nɛy cu ŋa̱c i̱ jɛn nɔmɔ. Ala ji̱n ci care about ɣöö nɛnɛ nak ɛ Nuääri. That is not your priority. Okay. Priority du ni ɣöö te yɛn kɛ bi lɛ relationship yɛn ɛ Gatluak. Second, lar ɛ ɣöö te ɣöö nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu ci care cäŋ tuɔ̱k ɛ Nuääri. Ni wän kiɛ tëë number mi lip ji̱n lip ɣöö Nuääri dee kɛ ki̱th cop. Deri kulɛ wä gaak kiɛ dɔ̱ŋ dee kɛ ki̱n rɛw cop. Kiɛ dɔ̱ŋ dee kɛ ki̱n diɔ̱k cop. Kiɛ number mi te lɔcdu mɔ mɔ guic ɣöö dee näk ɔ kɛ nhiam deri kulɛ wä gaak. Larɛ. Bi nɛy kulɛ ŋa̱c ɛ te ɣöö nɛnɛ, okay. Ɛ garɛ mɛ lip ni ɣöö dee Nuäär da̱a̱n ɛ kɔn li̱w ɛ jɛn dee kulɛ wä mɛ la̱t kɛ mɔ jiɛkɛ kiɛ Gatluak cɛ ruec cɛ thɔl. Ala kɔn Nuääri mɛn nɛ kɔn tëëkä kɔn as a community. Ko mɛn nɛ kɔn ci kɔn a go̱o̱ri bi kɔn a lo̱k, ci kɔn a lo̱k, ci kɔn a nyiir. Ci kɔn a la nɛmɛ cɛ jiäk thilɛ jɛ. A jɛn ta̱a̱ nath kuŋ kuŋ nɔ, a jɛn ta̱a̱ nath kuŋ kuŋ nɔ nɔ. Ji̱n gaŋ lia̱a̱du. I don't know what kind of people. Kɛnɛ tɔ, kɛnɛ ti cɛ cak ala ɣöö ɛ kuŋ ŋu cak kɛ mɔ wi̱i̱ muɔ̱n. Kɛ wi̱i̱ muɔ̱n kɛ li̱w. Cäŋ kɛn ley dɔaar. La rɔɔda barɛ kɛ mi nɛk jɛ la ja lo̱k. Ɛn mi nɛk jɛ mi la danger kä jɛ la ja sensor la rɔɔda barɛ ti. Kɛ Nuääri ti kula support ni mɛ näkɛ. Ɛŋu la kɔn support ni mɛ näk kɔn ɔ? Ɛ cäŋ kɛn animal i̱ dɔaar ci kɔn pɛrɛ kɛ. What is that? So cäŋ ɛ dan ya kɔn pɛli wa. Ɛn na wä kɛ election. Mɔ yɛn bil tik na yurä kä yɛn Nuääri. Ba yɛ kam kuäär di̱t ni jɛn. Kɔn ɛ ni ta̱a̱. Kɔn ɛ ni. Canɛ ku yurä kä Gatluak kɛ na leny kɛ ŋu ŋu. Ca lia̱a̱ Nuääri pɛ, ca näk Nuääri ka̱p cuɔ̱ŋ Gambɛl. My question, ca näk Nuääri ka̱p cuɔ̱ŋ Gambɛl? Mi a näk Nuääri ka̱p cuɔ̱ŋ Gambɛl ɛ ka̱n liŋ ni jɛ mɛn ni jɛ lar. Te kuäär di̱t mi a kam kɔn. Okay, tëë kuëë di̱t ca ka̱m kɔn. Kä ram ɛ jiök naan ɔ jɛn ŋa̱c cieŋ ŋa̱n ni ci jɛ ŋa̱ luɔk. Ɛŋu la kɔn pɛl kɛ mɔ ciɛ gat tɔt mi la gat tɔt ɛ jiök a i̱ Dabuɛ, Dabuɛ jɛ nɔn, Dabuɛ jɛ nɔn bɛ liec. Cäŋ nyuɔth kɛ ni nhial rɛy puɔ̱rä. So kɔn go̱r ɣöö dee kɔn tekɛ dignity. Dignity mi dee wä kɛɛl kɛ ciaaŋdan. Ɛ ɣöö mi tëëkɛ kuäär mi näk kɔn, tëëkɛ ram jak kɔn ja nakä, dee kɔn a lo̱k, dee kɔn a nyiir kɔn diaal. Okay. Mɛn dɔ̱diɛn bi wä thi̱n ɛ duŋ bɛt jɛ tekɛ mbɛl ca dak. Gatluak mi wëë kuäärä ni kɛl mi ci nɛy lat kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Okay, ɛ bɛt jɛ allocation. Kɛ ŋuani bakɛ dak kɛ ratio. Kɛ ti diaal yal kɛ population. Bɛt jɛ duŋ Oromia thil region mi dɔ̱ŋdiɛn mi la ya leny kä Ethiopia mɛ kɛ liw. Nikɛ ta̱a̱ Meles mɛ tämɛ. Nikɛ ta̱a̱ Meles Zenawi mɛ ta̱a̱. Kɛ ɣöö di̱t bɛt jɛt mɛ la ca ŋuɔ̱n ka̱ ca la thi̱m kɛ ni jɛ baaŋ i̱ ɛ pek mɛ wäk ŋak ci na waŋdiɛn niɛn ciɛ jɛn. Okay. Bɛt jɛ la da̱a̱k kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ mi kui̱ yɛn la da̱a̱k kɛ number. Kɛ bɛt jɛ dee ŋu ɛmɛn wa service ni wa kɛ thöp kɛ jɛ. Ko ba duel wal ba kɛ wä lat thi̱n. Ba duel gɔ̱rä ba kɛ wä lat thi̱n. Ba caari ba kɛ wä lat thi̱n. Ɛ jɛn la bɛt jɛt ku la da̱k kɛ population kɛ jɛn. Ko population in di̱t ni jɛn go̱o̱rɛ duel wal ti ŋuan ni kɛn. Population in di̱t ni jɛn go̱o̱rɛ caari ti ŋuan. Population in di̱t ni jɛn go̱o̱rɛ duel gɔ̱rä ti ŋuan. Population in di̱t ni jɛn go̱o̱rɛ police mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ security mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ kuän mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ ka̱a̱k ti ŋuan. Go̱o̱rɛ business ti ŋuan. Ɛ jɛn the reason kua bɛt jɛ la da̱a̱kɛ according to population kɛ jɛ. Ruac ɛmɔ ca lat clearly ni lɔŋ a Gatluak Buɔ̱m Pal. Okay, ci Gatluak Buɔ̱m lat ɛlɔŋ. Ram kɛl mi te ŋiɛth mi gɔaa kä Nuɛri lɔŋ Gatluak Buɔ̱m. Ɛn täämɛ guɛc a bɛt jɛ da location ca lɛl kä Gambɛlɛ. Mɛn kuël ɛ nyoth ɛn Gatluak kɛn thɛn kuëë cikɛ thɛt dɛɛ. So mi lo̱k kɔn thɛn kuëë ni kɛ ɣöö thɔɔl ɛ lat mɛn Gatluak panɛ ɛ lo̱k. Bɛt jɛ da location ca lat. Cieŋ ëëdan canɛ nɛn nɛy ti kuany kɛ bil thik na kɛn. Bɛr kɛ nɛy ti 70,000. 70,000 voter, less than 100,000. Kui̱ kɛ cieŋ nɛy ti ki̱n kuɔr cakɛ thiaŋ kɛn. Wal Nuɛri dak kɛn half of million a mɛth. Nɛy ti 460,000. Okay, kä voter kä Gambɛl. Majaŋni cäŋ ɛ 40,000 ci kɛn kɛ thiäŋ. 40,000. Okay. Kɔn ɛ wä walɛ mi kɛ kɔn dee kuany party. Kɛ kɔn kuany bil cikɛ na party tɔ. Ma kua wä dak ɛ bɛt jɛ di Gambɛl ɛ te bɛr. Tekɛ kɛ 4.5 billion. Billion. Te Nuɛri tekɛ kɛ 2.3. Ala bɛt jɛ duŋ bɛr kuɛ duŋ Nuɛri kuɛ jɛ double a do tha̱a̱n piny, kuɛ jɛ double a do tha̱a̱n piny. Mi ji̱ ram ŋäc mɛt. 4.5 billion kɛnɛ 2.3. Okay? Or 2.2. Tin ca kam Nuɛrɛ. Ma dee Anyuak zone. Mi cäŋ ɛ ji̱ kɛ tëë kuany kɛ kuäär ca 100,000 ca cop kɛn. Mɛn dee wä kam yio̱w ti ŋuan ni jɛn kɛ kɛ. Kɛ duel gɔrä kɛnɛ duel wal tiɛɛni wä kɛn kɛ lat tɔk. Te ca dee lat tɔk kɛ Nuɛr zone. Kä ci carä wecdiɛn cikɛ thuɔɔk lɛn. Nuɛri pa̱nykiɛn ala Nuɛr zone ca leny ɛ Majaŋ kɛ bɛt jɛ lany kɛ ɛ Majaŋ ni. Majaŋ tekɛ 2.7. Okay, Majaŋ ni. Ti cäŋ ɛ 40,000 ci kɛn kɛ thiäŋ kä voter cäŋ ɛ da̱ŋ. Leny kɛ Nuɛri kɛ bɛt jɛ. My question. Gatluak Ruɔ̱n kɛnɛ team de tekɛ thi̱n gua̱a̱th da̱a̱k ɛ bɛt jɛ thi̱n ɔ kiɛ thilɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn na nɛn ji̱ na tetdiɛn cuɔ̱ŋ nhial nɛn kɛ Nuɛri diaal cikɛ tetdiɛn cuɔ̱ŋ nhial gua̱a̱th kua bɛt jɛ dɛ ma approve thi̱n. My question. Tekɛ thi̱n kiɛ ci kɛn te thi̱n? Kuɛ la jɛn ŋäc lat ɛ gaŋ kɔn ɛn ɛmɔ ci nɛy tin la wä ca Gatluak lɛ duɔ̱ɔ̱r bikɛ kɛny. Ɛ nɛnɛ. Ɛ jɛn ŋäc lat ɛn ɛmɔ cärɛ mi nɔmɔ ɛn ɛ jɛn ŋäc lat jiökni ɛ gɔaa ɛn ɣöö kui̱ bɛt jɛn Nuɛɛri. Ɛ jɛn dääk in go̱o̱ri ba ŋuani dak kɛ Gambɛlɛ ɛn nɔmɔ. Mini reason ɛ dee wä di̱t ni bɛt jɛ da nyuak dhun kɛ jɛ mɔni. Reason ɛ dee wä di̱t ni bɛr a nyuak dhun kɛ jɛ mɔni ŋa bɛt jɛ diɛn kɛ jɛ. Mini lar wanɛ mɛ kunɛ kɔn biɛn. This is the reason why. Okay, ko ti nɛy ti dɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ti la wa jiök liŋ ni i̱ kui̱ dee bɛ bɛr i̱ wä tekɛ dap. Dap tekɛ dim. Ɛ dap Gambɛlɛ kilil kɛ liw. Aŋa lar mɔ ɛ dap bɛr kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ dap duŋ Gambɛlɛ kilil kɛ liw. Okay, cärɛ mɔ ɛ dap duŋ Ethiopia. Ciɛ dap Gambɛl kärɔadɛ. Mi dee kɔn ɛ tɛt ɛ tɛmɛ ti gua̱dan naŋ kɔn thi̱n go̱lä. Mi ca bi lath kɛ national treasure duŋ Ethiopia. Mi ɛ dap Gambɛl kɛ liw ala revenue dɛ. Min ji̱ kɛ thi̱n kɛ liw. La paydɛ. Ɛŋu cam kɛ jɛ kui̱ kɛɛl ɔ nɛ? Ka nyuak zun. Anɔmɔ bä ni ɛ jɛn ŋäc lat ɛnɔmɔ mɛn dee kɔn ɛ defend. Ɛ jɛn ŋäc lat ɛ dee kɔn defend nɔmɔ. Cuɛ jiök ɛ te ɣöö nɛnɛ i̱ ɣöö i̱ da̱a̱ bɛr tɛkɛ da̱a̱ kiɛ cu Nuääri wä kac kac. Trying to convince them. Nɛy tin dak information ni kiɛn. Bakɛ wä kɔn bi̱i̱n i̱ te ɣöö nɛnɛ i̱ ɣöö bɛr tɛkɛ da̱a̱ ɛ riet kacä ni mɔ mi raan lar ɛ lär ji̱ ji̱. Kä kɛn official ɛ. Okay. Da̱a̱ bɛ duŋ Gambɛl region. Bet jɛ dee mɛ ji̱ kɛ thi̱n kɛ liw dee nööŋ dee ben da̱a̱k kɛ pɛr kɛ nɛy diaal. Mi dee nɛy di ŋuan ni kɛn dee kam pek di̱t ni jɛn. Okay. So reason ɛ lany kɛ kɔn kɛ jɛ mɛ ma jaŋni. Mɛ ma jaŋni reason ɛ lany kɔn kɛ jɛ mɛ ma jaŋni bet jɛ dan. Ɛŋu? Thɛ ram mi ci thiec. Thɛ ram mi ci thiec. Mi cɛ nɛn rɛy dol mɛ ca dol. Thɛ ram mi ci thiec. Thilɛ Nuäär mi ci thiec. Mi ci thiec. Thilɛ jɛ. Kuɛ la lɛŋu. Ɛn mi ji̱ ram mi lo̱k thɛn kuec jɔak ɛn ni. Ikɛ ɣöö thɛn kuec kɛn lia̱a̱ Nuäär kap cuɔ̱ŋ kä thɔɔl ɛ lat. Kɛn tɛmɛ ji̱n i̱ te ɣöö nɛnɛ nhɔk Gatluak until today. Ji̱ ram mi yɛ ram ɔ lut rɔɔdu kä ɣöö diri apologize kä wut mial thɛn kuec jɔak. Diri apologize kä thɛn kuec jɔak, diri jiök i̱ ca duɔ̱r ɣän mëë go̱o̱rä mëë danä go̱o̱rä ni mi camä an täämɛ yi gat gua̱r wi̱i̱ kɔamä cɛ rɔɔdɛ jiɛk mi camä thilɛ mi lo̱k ɛ nyɔk yɛn ba na thuk. Mi ciɛ jɛn ɛnɔ, ciɛ jɛn ɛnɔ, a ci kɔn ka̱cni nɛ, ci kɔn kueth thɛn kuec jɔak baŋ. Kɔn diaal, kɔn Nuäär in te kä Gambɛl kiɛ kä Ethiopia. Canɛ ben raar kä ɣöö banɛ lar ɣöö in Gatluak kɛn a lemi tu kɛn da̱ŋ rɛw diaal ci kɔn kɛ gör. Kɛ ŋu kɛ ɣöö kɛn lia̱a̱dan kɛn kɛn ɛ kap cuɔ̱ŋ. Kualɛ mëë thɛm ni kɛ wädiɛn wi̱i̱ kɔam ma tɛm. Ŋot kɔn ca kɔn gak kä New Land. Ŋot ɛ kua kɔn escorted kɛ tet. Na nak ɛ na ɛ ŋot ɛ bɔ naŋ ɛ na kɛ dec. Kä ŋot ɛ nak ɛ na ni tet ɛ dec. Kä bi na leny ci mi naan kɛ ni nak ɛ na kɛ ni wa cikɛ leny. Kä nɛy ti nak ɛ na kä ti dec thi̱n kukɛ lɛ leny kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. Mɛn ɛ jɛ la̱rä kɛ jɛn mun kɛ bɛ̈ɛl tɔɔt na leny kɛ di. Kɔn dee luŋ cök kɛn dee ŋa̱c cikɛ wä kä katdɛ, cikɛ wä kä Abuɔl, cikɛ wä nikä. Ɛn jɛn gua̱a̱ cikɛ wä ɛn nap thi̱n ɔ yɔ wecɛ mɔ kɛn diaal, ji̱kɛ diaal, ji̱kɛ diaal, ɛn dee ka responsible. Kun a lɛ leny di. Kä mi la kɔn ben jiɛ i̱ ci na leny ni reason mɔ, reason mi dee kam community mi di mi ɛn a ba accept, i̱ ci na leny. Na ku lɛ leny di kɔn ja ko jɛn kɔn la kɔn community mi ŋuan ni tin la wi̱diɛn cɛ te cuŋ. La kɔn ben lar kɛ reason mi ca dee kam ram ran. Ɛn ɛnɛ. Garɔn ɛ Gatluak mi cɛ pel kä ɣöö bɛ lia̱a̱ Nuääri bɛ control kä Gambɛlɛ. Canɛ support dan canɛ jɛ withdraw. Banɛ lath kä ɣöö Gatluak kɛn a lem du kɛn da̱ŋ rɛw. Ɛ kɛ bä raar wi̱i̱ kɔam. Mi tëëkɛ ram mi ji̱ di̱t mi bi yiey nath wä gaŋ kä Gambɛlɛ. Mi Nuäär. Mi gat Nuäärä wɛɛrɛ bɛrɛ bi thi̱n ni banɛ lɛn support ram kɛ kɛn kɔn latɛ kɛn kɔn ni nɛn. Ɛn dee nɛy ti ŋuan ti la ruacɛ. Ɛ Gatluak dɔ̱ŋ dee kam kuäär, dee kam presidency, dee. Cäŋ kam kɛ yɛ kuäär. Kä lat kɛ ti ri̱i̱ ti thi̱n. Guic ɛn ŋu bɛ wä lar mi thil mi ɛ lar ta̱a̱. Mɛ luth mɛ mɔ dama, mɛ luth mɛ mɔ dama. Mɛ luth ni wä dee kam lar. Bɛ ŋot bɛ wä luɔth. Mi luth ni wä cɛ yio̱k bi luth bɛ ŋot bɛ wä luɔth bänä. Mi luth ni mi dɔ̱diɛn bɛ ŋot bɛ wä luɔth bänä. Yɛn dee tëë ni kua confuse la liŋ ni wä. Ɛ mi ki thil yo̱ thilɛ power. Mi ki thil dee thil power ɛ di. Canɛ yɛn ɛn kɛ tam cuɔl pec kɛ tam kɛ tuac. Ɛnɔnɔ la mi ki thil la tëëk ɛ luaŋ. Okay, dee mi ki thil dee wul thil luaŋ di̱t. So kɔn a kɔn ca la confuse. Kɔn wɛrɛ ba kɔn lat mi ci ma jɛn. Ɛn ite wä nɛnɛ kɔn kuäär la support kɛ mɛ lätdɛ kä kɔn, kɛ ga̱ŋdɛ kɛ kɔn, kɛnɛ mɛ no̱o̱ŋ kɔn. Tɔ̱tɔ̱ kɛn banɛ kuäär support thin as a community. Ɛ jɛn ba kɔn kulɛ lätdɛ kɛ gaat kɔn tɛ kɛn kuɔk rɔ̱diɛn kä politic. Ala being a leader mi ku represent Nuäri, thilɛ criteria ni right now. Ko jɛn wee ca i̱ kam kɔm Nuäri, kua kɛ näŋ Nuäri, wala ca ŋu lɛ la party ni tetdɛ kɛn, dol kɛ ni tok, liak kɛ ni ji̱ baŋ kɛn. Ba kɔn wulɛ gaŋ di. Mi ku kɔn na reward. Ko canɛ kɛ kam representation dan, kä cikɛ wä biɛt, banɛ kɛ reward. Ni ɛ kuäär mi ŋäc i̱ kuäär ɛn thɛm mi lɛl jɛ, kä lɛ yɛn ɛ rom. Bi thokdu tuny nɛnɛ bi waŋdu lɛl la mi dɛɛr. La ŋäc i̱ lo̱k ŋa. Mi dual i̱ lɔŋ la, dual i̱ lɔŋ kɛ ti diaal la, yɛn a duɔɔr i̱ dam ɛ lar. Cɛ face du di ɛ lɛ na gɛɛr. Nɛn yɛn kuäär mi nak yɛ te dee dee, ɛ jɛn kuäär a, ɛ ŋu kɛ ŋu. Like, what are you? Ɛ ji̱n ŋu? Ɛ ji̱n human being mi, like, kɛ yiey ti tëë di tɔrɔ ca nyak rɛy du tɔ Kuoth. Kɛ ji̱ ram mi ci ram mi bi li̱w jiɛk lɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi li̱w jiɛk. Bi li̱w thilɛ mi ci mɛy lar. Mi lɛ raan a lar. Mɛm cäŋ ba i̱ kap kɔk ni thilɛ jɛ. Kuay lɛ cak kɛ lɛŋ. So, ɛn te wä näk ɛ nak kɛ Nuääri ca bi kap cuɔ̱ŋ. Ɛ bɛr. Mi thil i̱ kuäär mi ci waŋdiɛn nyuuth. Ɛ cɛ kɛ jiök te wä nɛnɛ. I̱ mi na lat kɛ kä ram mi nɛŋ naar. Ram mi nɛŋ naar ɛ United States mɛ. Mi ci raan näk thi̱n. Ɛ ci raan näk thi̱n. La ja̱ ŋi̱c i̱ ɣɔɔdu cɛ guut. Okay, ɣɔɔdu cɛ guut. But lia̱a̱ Nuäär kä Gambɛlɛ. Ca ruac mɛ la mi ca Nuäär näk walɛ la mi na kɛ Chinese la jäl na thil ɔ problem. Mi cäŋ nak ni yɔ̱ŋ bɛrɛ ɛ tëëkɛ ba jac mi ci guec ni yɛ kä bi rɛk wä rot kɛ liŋ. That is how much value dan na the Nuäär thilɛ ba tëk dan thilɛ value kä Gambɛlɛ. Kuɛ tëkdun la kuacä mɛ jɛr kɛ respond dun kä mɛ ca lät kä yɛ mɔnä. Ɛn kua̱r lamɛ ka support kɛ mɛn lɛ raan kä community kɛ ga̱ŋdɛ kɛ community. Okay. Ɛn support dɛ mëë dan ɛ cɛ kam kumɛ Alamitu kɛnɛ Doctor Gatluak Ruɔn kɛ ɣöö dee kɛ moc kɛ baŋ kɛ ɣöö dee kɛ lɛ lɛt dee kɛ guic. Ca withdraw. Kɛ ɣöö kɛn kɛn lia̱a̱ Nuääri kɛn kɛn luaŋ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ca withdraw kɛ ɣöö cuŋ Nuääri tëë kɔn tëë mac kɛ tetdɛ thɛŋ kuec cɛ ŋuɔ̱t mac kɛ kɛ mɛ walɛ kɛn kɛ luaak kɛ luäŋ kɛ luc jɔk. Ca withdraw. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th lɛn ŋuan thɛŋ kuec ni thɛŋ kuec ni is close circle ala nɛɛkɛ tëë kɔn ɛ te ruk ni kɛ kɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ. Gatluak thil mi ca luäŋ ɛ ga̱ŋ at all. So ɛn ɛ jɛn guam bä cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Ɛ ŋäni cuŋ kɔn canɛ kɛ thiec ɛ nyɔk guecnɛ rɔ ram dɔ̱diɛn bi kɔn represent ɛ Gambɛlɛ. Mi bi lia̱a̱ Nuääri nɛ mɛ bɛ wä kan seriously. Ɛ ci ma ɣöö yee ɛ Gajiɛk ɛ Gajiɛk ŋu kɛ ŋu. Mɛn go̱o̱r kɛ population in di̱t ni jɛn nɛy den thil interest kä politics go̱o̱r kɛ nɔ dee lia̱a̱ Nuääri cuɔ̱ŋ dee na jal kɛ freedom. Mi cɛ gar guur wä jac cɛ jac kɛn nɛ wä jac yɔ ram mi dɔ̱diɛn bi yey nath ben gaŋ jɛn go̱o̱r kɛ mɔ. So jɛn guam mɔ dee ruac dee pek thi̱n ɔ. Ɛn bia tekɛ mal mi thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ci ben ni jɛn nhial nyɔk. Ɛn no̱o̱ŋ na ɛn nhial dɔ̱ŋ thilɛ mi bä mal bä lat nyɔk. A jɛ ruac mɔ dee kam yɛ kä ɣöö kɔn canɛ rɔ go̱o̱r ram mi dɔ̱diɛn bi kɔn lead ɛ Gambɛl cu lɛ ŋot la ji̱n supporter ɛ Alamitu kɛnɛ wun cual Gatluak Ruɔn. That is my message. Ɛn bia tekɛ mal, bi Kuoth mal bɛ yop gua̱thnikun diaal te yɛn thi̱n kä yɛn bä gaŋ rɔɔdun la yɛn kɛ cäŋ a thil kum mi gaŋ yɛ. Jɛn gua̱a̱th mi dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ bia tekɛ mal.